time natin ngayon yan. Chibo iklog. Wala sa... Grabe, kabasag. Ayos, kabasag. Ayos. Sarap, di ba? Sarap ko. Panalo. Butter shrimp. Ayan mga kapasag ha, oh. Panalo. Sabi na natin mga kapasag. Ayan, oh. Natin nyo naman. Ayan ha. Luto na. Panalo. Oh. Diba na? Panalo. Thanks for watching mga kabasag.